Deungon payah taseudiki awaknyan. Igob kadang-kadang padub buleuen iman lagèe Kosovo, bisa merdeka nanggroe. Beurangkon ureueng watèe iduek awaknyan ka geubri keuseumpatan ka geuwoe droe geuwali ka, walaupun geuwoe cara dipeungeut wali. Teupeu saboh droe ureueng hana iundang bak lapangan, uroe tarek ujeuen rhah ijak bak lapangan, ya eu wali. Lheueh nyan ka ipeugah hase, iduek droe ilom. Ka 10 thon, lam 10 thon nyan hana ék icok, berarti masalah UU PA mantong nyang ka ipeugah bak rumoh brok nyoe hana mampu berarti. Jadi bèk ya peungeut rakyat ilom. Dan rakyat nyoe payah tamiké, bèk habéh teubangai buet pengkhianat-pengkhianat nyan mandum. Trok nyan payah taseudiki awaknyan. Igob kadang-kadang padub buleuen iman lagèe Kosovo, bisa merdeka nanggroe. Beurangkon ureueng watèe iduek awaknyan ka geubri keuseumpatan ka geuwoe droe geuwali ka, walaupun geuwoe cara dipeungeut wali. Teupeu saboh droe ureueng hana iundang bak lapangan, uroe tarek ujeuen rhah ijak bak lapangan, ya eu wali. Lheueh nyan ka ipeugah hase, iduek droe ilom. Ka 10 thon, lam 10 thon nyan hana ék icok, berarti masalah UU PA mantong nyang ka ipeugah bak rumoh brok nyoe hana mampu berarti. Jadi bèk ya peungeut rakyat ilom. Dan rakyat nyoe payah tamiké, bèk habéh teubangai buet pengkhianat-pengkhianat nyan mandum. Jawa cit peugah partai dak jeuet teungoh buleuen lom partai mangat le takeumkab lom inan dalam nanggroe teuh. Bak kejar-kejar pangkat jabatan inan, meulhö adoe inan. Bèk salah droeneuh. Memang lagèe nyan program buet awak beuladé laôt. Maka jih jinoe geutanyoe, jipeugah nyang na ulama mantong nyang hana meulibatkan dalam peumeurintahan peunjajah, dukong ureueng nyan ba luwa nanggroe, idéh peuduek luwa nanggroe. Peudeuh bak donya bahwa saji geutanyoe nyoe ka ijajah tanyoe. Peudeuh ata-ata wali peujuangan wali nyoe, tapeudeuh bak donya. Masa jinoe jak peugah jak peunyan lom partai nyang ka lheueh iduek 5 thon, 10 thon ka iduek, 20 thon ka jabatan lom di program buet partai nyan. Peue nyang na deuh? Ci jinoe geutanyoe tajak ulama nyang hana meulibatkan dalam peumeurintah NKRI nyan, taduek taba ureueng nyan, tapeutrang bak ureueng nyan. Kiban peujuangan nyang ka lheueh geusambong di wali. Peue-peue nyang tapeureulèe, nyang meubutuhkan peue-peue, anggaran padub. Nyan ban soe ulèe deh. Jadi, nyoe jadi na keupeucayaan bak rakyat. Bèk sigam-sigam bangai nyoe kan. Tayue jak lam nanggroe inan lagèe Siti Minimi baroesa peugah peulawan peumeurintahan Aceh. Teunyata untuk pruet droe mantong awaknyan, bai hôi di Jokowi na ijok jih tabawa ka teungab. Maté ureueng bibi nyang na. Nyoe jinoe payah tadukong ureueng nyang na mantong nyang hana meulibatkan taduek tanyoe ka. Hanjeuet taduek di dalam nanggroe, taba ureueng nyoe tapeudeuh di luwa nanggroe kiban cara keureuja. Nyan ban, daripada tajak ék caleg teungku pungo teuh mantong inan, bai ngabéh hana jeuet meukeubut, tadukong ureueng nyoe. Kiban cara. Beuna lagèe nyan kali nyoe untuk tacah nanggroe. Na cara wali kiban ureueng ka? Ureueng biôk ureueng, carông lom ureueng. Hareuta geuh geukorbankan deumi aneuk bansa geuh. Pakon tanyoe tajak reubot-reubot jabatan, tajak peubloe umong, tajak calon droe teuh keu dewan. Pakon hana tamupat ulama nyoe tajak luwa nanggroe keudeh, tapeugah idéh, kan, dukungan idéh luwa nanggroe. Kon meunan jih cara jinoe payah tapeugah. Bèk salah droeneuh. Teungku. Maka jih jinoe cit taduek bak bandum tahôi teungku-teungku mantong nyang na, nyang hana meulibatkan dalam peumeurintah. Kan? Peurintah peunjajah nyan, taundang taba keudéh luwa nanggroe, idéh taduek, tapeuturi ngon ureueng tuha di luwa nanggroe, kiban cara meuhasé tajak buet. Nyan, lôn rasa meunan gurèe, kan? Silakan. Jadi, Cik Ru kan, nyoe tapakat teungku, teungku hana meuteumé. Hana meuteumé, woi, nyan lagèe nyan. Cuma gobnyan meudukung, sekedar meudukung. Gobnyan dak lé seumeubeuet ngon teungku. Ha, jadi lagèe geutanyoe bunoe, kana lagèe-lagèe, jadi umpama jih jinoe lagèe malém takheun. Awai-awai kon lagèe wan. Jadi na nyang tateupeue model nyan, jadi tapeutoe lagèe nyan, tanyoe tacok keunaréh droe teuh. Cuma talakèe dukungan aspirasi bak awaknyan. Meunan jih cara. Talop tanyoe dalam, tapi bèk Bèk terbawa arus. Meunan Cik Ru. Meunyoe ka terbawa arus nyan ka tuho nyang sebenarnya perjuangan. Ka lheueh nyan tapeujalan buet droe. Iji meunoe Teungku Maknum ngon peugah Teungku hana meuteumong ka. Nyan nyang ka geuduek geucalon droe geuh pakon jeuet. Nyang geucalon droe geuh ka untuk geucalon droe geuh wakil gubernur. Geucalon droe geuh ketua peuen. Kon na péng inan ureueng nyan, na anggaran ureueng nyan inan. Lagèe contoh Abi la, wali, Abi Pasi, kan? Pakon han geujak nyoe gobnyan? Bèk laloe ék moto mewah ijok péng. Ureueng nyoe na ureueng seumeubeuet lam dayah, na gurèe nyang jeuet seumeubeuet lom. Hana trép tajak nyan sibuleuen sagai, ataupun dua goe minggu sagai tajak. Tapeugah ju phon neujak bi keudeh. Pane meujak bak syedara. Kan jeuet cara rahasia tanyoe tajak lagèe nyan tapeugah. Nyan ban. Bèk salah. Pakon tajak mubat jeuet meubuleuen-buleuen? Pakon deumi nanggroe, deumi aneuk bansa deungon tatem bubuet? Tajak mubat ideh kadang-kadang tasakét ka meubuleuen-buleuen ideh luwa nanggroe. Nyoe untuk taboh watèe lagèe wali boh watèe luwa nanggroe meuthôn-thôn keu jeuet lagèe. Nyan han jeuet keu saboh alasan Teungku Maknum hana watèe jak seumeubeuet nyoe hana. Kon alasan meuteue nyoe han geutem peujuangkan payah takheun. Nyan tapeujuangkan nanggroe teuh, tapeudong agama nyan leubeh that ibadat seumeubeuet teuh. Bèk salah kon jak seumeubeuet mantong ibadat. Kon lagu jak baca-baca ayat mantong ibadat. Le jalan tapeubuet untuk lagèe wali peubuet geupeuseulamat bansa, geupeuseulamat nanggroe. Nyan ibadat geukheun. Saban lagèe tanyoe buka dayah cit, leubeh bak dayah tabuka nyan. Meuseu tatem peujuangkan nanggroe teuh, beulahé tujuan agama Islam. Beuteudong peumimpin-peumimpin nyang adé, nyang makmu, nyang pike keu rakyat. Lôn rasa meunan, gurèe. Ah, meunoe Cik Ru, jeuet lôn tanggapi bacut. Jeuet. Ah, jadi meunoe di Abu Paya Pasi awai ka lheueh geumè lé wali, geuundang wali keudeh Ustaz Puhau Waidia awai ngon Abu Tumin almarhum, lhèe ureueng nyan geuundang. Jadi jih geupeugah diplomasi lom di ureueng, ngon ureueng luwa nanggroe nyoe. Hana meudaleh nyan jih. Teuma geutulông nyan beusadar keu ureueng nyan. Meulakèe bak Allah, beugeutuho arah tujuan Aceh nyoe. Ya, bèk lé jajah aneuk bansa, bèk meuteung bayeung rata uteuen, rata blang, rata nanggroe gob. Ha, rata rumoh gob nyang bak Quran, jak tupah sigala macam jih keu lamiet. Ya, macam tu bèk jui lamiet gob, ya, beugeuhargai aneuk bansa keu jinoe. Ya, bèk meuteung bayeung lé. Ya, beugeupike keu ekonomi aneuk bansa keuh. Meunan mantong dari lôn. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, lanjut Teungku Ija. Göt, Cik Ru. Jadi, Cik Ru, seulama agama mantong di pemerintahan, di lembaga, tak brat tapeuék keumeurdekaan. Nyoe meunyoe jeuet tasokong ulama, beuagama di ateueh baru jeuet tapeugét lagèe Sultan Iskandar Muda lagèe jameun nyan, baru jeuet nyan hana keumah. Hana meuhase-hase. Memang ulama sudah dukung. Tapeuék marwah ulama. Meunyoe hana, lagèe nyan hana keumah-keumah. Masa agama dimiyueb pemerintah di ateueh. Sebab pakon, jameun awai mantong pemerintah dimiyueb agama di ateueh. Jinoe kan kamoe balek. Nyang atô agama pemerintah keu agama lé. Nya, kamoe balek. Jinoe kiban cara tapeugét agama ngon pemerintah. Meunyoe nyan jroh, jeuet tapeugét lagèe jameun lagèe Sultan Iskandar Muda. Nyan baru jroh, nyan baru jeuet tacok nanggroe. Jadi ulama nyoe tasokong tamat beukeueng-keueng nyan ban. Talindungi bersama-sama geutanyoe nyan ban, takuatkan iman kan, tameusaboh. Meunyoe hana, hana tameusaboh, hana maséh. Nyan bab nyoe takheun ka masalah agama ureueng ka item meusaboh. Nyoe hana meusaboh-saboh ureueng nyan. Ada meukelompok-kelompok dum. Inan reupah aju-aju tanyoe, dumpeue reupah-reupah aju-aju nyan. Ah, lanjut aku ureueng laén. Lanjut, Cik Ru. Jadi nyang keu Teungku Ija ka, itanyoe seubeutôi jih, uma lagèe Teungku Aulia peugah, dan wali kan Teungku Abu Waila ka lheueh geuba, Abu Dipasi ka lheueh geuba, Uswaida. Jadi ureueng nyoe ka jitu'oh jalan. Jinoe nyang korban rakyat nyoe nan teumpat. Ureuëng nyoe hana teubuka pada rakyat, mengejarkan jabatan. Padahai wali nyoe kan ka geuteupeue hanjeuet tagabong deungon musoh. Tapakon musoh nyoe bermacam cara igoda geutanyoe. Nyan ban, bermacam cara igoda tanyoe Teungku. Maka jih hati, maka jih wali pakon geupeugah diplomasi perjuangan ngon dalam nanggroe habéh geuh. Karena gobnyan sidroe wali memang rayeuk resiko. Meunan cit ureuëng nyoe, bila ureuëng nyoe han geutem nyoe geupeugah sagai geuinstruksi keupada rakyat nyoe. Boh na i luwa nanggroe ideh nyang ka teubeuntuk lagée anggota LSMF nyoe, jadi geubi geumusyawarah ngon ureuëng nyoe, bék geujak musyawarah inoe peureté-peureté peunjajah nyang peureté peungkhianat nyoe ya dukung Jawa nyan. Maka jih jinoe geutanyoe ci tajak lagée nyang ka geupeugah ulée Teungku Aulia nyan. Tapeutoe droe ulama nyoe tabi cara nyoe. Bék jak meunan ngon pancuri droe inan lam nanggroe. Bék salah. Nyoe kan bak keureuja-keureuja jabatan droeneuh. Maka jih teujadi peungkhianatan keupada bansa teuh, rakyat teuh. Bék salah. Maka jih. Nyoe ci na ulama-ulama nyang hana keureuja dalam kabinet peunjajah nyoe kan. Peubuet lagée wali peubuet. Geujak keudeh cara peubuet, cara nyang mubah teuh macam na cara kan. Aman. Lôn rasa meunan deungon gurée-gurée kan, bila nyan ék tapeubuet lagée nyan, nyoe insya Allah, kana tanyoe sokongan dari luwa nanggroe nyoe kan, lagée contoh Papua nyoe. Ka dilindungi bak Mahkamah Internasional. Jadi, tanyoe dak tabi kan, tapeubuet dalam nanggroe nyoe, tapeugah bak rakyat nyoe kan, treun rakyat, peusaboh droe nyoe tuntot peudeuh bak donya. Ka jeuet. Nyoe anggota di ureuëng nyoe di luwa nanggroe hana anggota geuyue peubuet i dalam nanggroe, tanyong soe yue, soe ulée ya. Adoh peugah-peugah ulée panglima wa wali nan ulée. Peue wali nyan cit ka wali keureuja ngon peunjajah nyan. Pane jeuet tapeupat mat lom. Meunan na Teungku. Na tulak geulantoe yue soe mungkin. Tulak geulantoe, rakan-rakan. Teungku Arif, kiban Teungku Arif, Teungku Hamid, Teungku Arif. Assalamualaikum. Bang, lôn deungoe mantong, Bang. Waalaikumsalam. Kam.